Тик тормас шугах нур Куп шеирке хейх нур Бәлем тұқса яуй нур Сик хевлеттен сигенде Башқұрт илдек күгенде Зерлек дирме нур бостан Нурлы дөнья нур бостан Сәлем! Сәлем! Янур, тағы ергә төштіңме? Ердә безнең хөрмәткә байрам, Нурбостан байрамы. Бұл бит Курай! Дуслар безне кунакка көтәләр. Башкорттар кунак сакыра белә. Алсак, йомарт халык. Их, нимә киергә икән байрамга? Хамай, супыңды биреп торса әле. Ярай һуң. Унда халык Кырым сиреү командаһы менә. Тик үтенәм, кунак булһаң, тыйнак бул. Дын-дын-дын-дын-дын, киттек кунакка. Яндыра үткәр янур Тик тормас шугах нур Куп шеирке хейх нур Бәлем тоқса яуй нур Тыйнак ман һава һамай Тай болот һәм куй болот Ике ялгы варшыма Тәртип булмайса тормай Сик хевлеттен сигенде Башқұрт илек күгенде Нурбостан тигән илдә Ете нур янкән күлә Сик хевлеттен сигенде Башқұрт илек күгенде Зерле тирмә Нурбостан Нурлы дөнья Нурбостан Нурбостандың нурдары Малайдары кыздары Тоқандар йондоздары Йөрәктән алып булды Сик хевлеттен сигенде Башқұрт илек күгенде Нурбостан тигән илдә Ете нур янкән күлә Сик хевлеттен сигенде Башқұрт илек күгенде Зерле тирмә Нурбостан Нурлы дөнья Нурбостан Һаумыгыз, хөрмәтле тамашасылар! Әсәй атайдар, өләсәй олатайдар. Кыздар, йондыздар! Егеттер, бүкеттер. Һеҙҙе фәҡәт бөгөн Юрий Гагарин йыһанға осҡан көндә, йыһани байрамда кинәнеп сәләмләйбеҙ! Танышайыҡ, мин Искәндәр, Нуртим банка хужаһы. Мин Сәмирә әкиәт һөйләргә яратам. Тау-тау хәбәрҙең етеҙ, һылыу алып барыусыһы Сәлимә. Һәм медиа дөньяны яулап алган бирешмәк Рөстәм. Шулай итеп, Йырлы дөнья Нурбустан концертын дауам итәбеҙ. Сабыр ит, Сәлимә, был ябай концерт түгел. Башҡортостан тарихында, мәҙәниәтендә оло ваҡиға. Башҡорт теле милли контентыбыҙҙа лайыҡлы рәүештә үҙ урынын алған. Башҡортостан башлығы грантына төшөрөлгән Нурбустан тәүге башҡорт анимацион сериалының исем туйы. Башҡортостан Нурбустанмы? Эйе, ысынлап та, Искәндәр, бөйөк шағир хыялланған Нурлы Башҡортостандың виртуаль сағылышы сиһәк тә була был йәнһүрәттә. Нурбустан илендә 7 нурсык йәшәй. Һәр береһенең үҙ хоҡуғы бар. Дуҫтар, иғтибар экранға. Янур, ҡыйыу яндырай малай. Оса белә, уйлап сығарырға оста. Супер һәләте мәргән уҡсы. Бурһыҡ, ҡайҙа Бурһыҡ? Бөтә ҡыҙҙар ҙа тик Янурға ғашиҡ, Янурҙы яраталар. Ихнур, ысын дуҫ.
Нурбыстан илендә яшәүсе һәркем менән уртак тел таба белә. Супер һәләте сибәрлек. Мин хәзер өсендә шыйыкса. Ушуалым шундай матур, озын сәсле. Минем дә озын сәсле. Уның һүҙе лә үтә, теле лә үткер, һәм төскә әлбиттә ул бик матур. Уйнур, акыллы малай. Вакыт машинаһын уйлап тапкан. Супер һәләте ни теләһәң, шуны уйлап сыгара ала. Их, мин һеҙҙе. Уйлай да уйлай, уйлай да уйлай. 7 кат уйлап, 1 кат киҫә торган Нурйән, ул тап Уйнур. Ул еңел генә Янурды хәтта бер булатан икенсе вакытка күсерә. Еще он живет на горе, в Нурбастане, у него домик в виде телескопа. Вот. Он смотрит за звездами. Homay, сиркык. Homайҙыҡы ише ҡанаттар башҡа бер кемдә лә юҡ. Супер һәләте күрәҙәселек. Ул Нурбустанға Зәңгәртау артынан Ҡояш апа янынан осоп килгән. Хумай мне больше всего нравится. У нее есть крылья. Ахнур, ут малай. Оҫта рәссам. Һүрәттәре ысын һымаҡ. Иҫ киткес ҡыҙыҡһыныусан. Супер һәләте ут менән идара итә. Ул инде үҙенең шатлығын да, ҡыуанысын да, ҡайғыһын да, һәммәһен дә бына ошо бер ах дигән һүҙ менән генә әйтеп бирә ала. Но злится и не любит, когда его называют ребенком. Тайболот, ҡолон саҡ малай. Ҡояш нурҙарынан ауырый. Супер һәләте йәшен саҡыра ала. Ҡуйболот, йоҡосо малай. Хулиганистые мальчики, ну, такими мальчики и должны быть. Они, конечно, пакостники, но я считаю, что они не такие уж и плохие. Бүгін беҙҙең байрамға мәртәбәле, бала күңелле ҡунаҡтарыбыҙ килде. Әйҙәгеҙ уларҙы сәхнәгә саҡырайыҡ. Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтайы рәйесе урынбаҫары, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиумы рәйесе Эльвира Ринат ҡыҙы Айытҡолова. Рәсәй Федерацияһы Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Закир улы Байғусҡаров. Башҡортостандың мәҙәниәт министры урынбаҫары Ранис Рәйес улы Алтынбаев улы Рамазан менән. Башҡортостан дәүләт телерадио компанияһы директоры Рөстәм Ришат улы Зарифетдинов улы Артур менән. Хөрмәтле ҡунаҡтар, ҡотлау һүҙе бирер алдынан һеҙҙең менән уйын уйнап алырға булдыҡ. Һәр бер дөрөҫ яуапҡа беҙҙең Искәндәр бер Нуртин бирәсәк. Был Нуртиндәргә һеҙ Нурбустан кибетендә үҙегеҙгә оҡшаған әйберҙәрҙе һатып ала аласаҡһығыҙ. Башланыҡ, Рөстәм Ришат улы, был һорау һеҙгә. Янурҙың яратҡан мәҡәлен әйтеп бөтөрөргә кәрәк. Әйткән һүҙ? Атҡан ул. Дөрөҫ, Рөстәм Ришат улы, һеҙгә бер Нуртин. Минең һорауым ошолай яңғырай. Кемдең ҡанаты бар? Ихнурҙыҡымы, Һомайҙыҡымы? Һомайҙыҡы. Дөрөҫ яуап. Нуртинде алығыҙ. Ранис Рәйес улы, был һорау һеҙгә. Ҡурайҙа бөтә нисә уйым? Еңел генә һорау. 5. Дөрөҫ, афарин, 5. Эльвира Ринат ҡыҙы, һеҙгә һорау. Ихнурҙың яратҡан мәҡәле 7 ҡат үлсә, бер тапҡыр киҫ. Шулаймы? Ай, афариндар, алҡышлайбыҙ. Йәнһүрәтте яратып ҡарағанығыҙҙы белдек. Ә хәҙер ҡотлау өсөн һүҙҙе һеҙгә бирәбеҙ. Беҙҙең башҡорт телен белгән, хөрмәт иткән балалар Башҡортостанда күп, тимәк, ҙур байрам башланды. Рәхмәт әйтер инем Нурбустанға. Нурбустан бөгөн беҙҙең Бөтә донъя башҡорттар ҡоролтайы менән бөтә ил буйлап сәйәхәткә сығып китте. Шуның өсөн Гөлназ Фәритовна, ҙур рәхмәт һеҙгә, һеҙҙең ҙур татыу командағыҙға. Йыл һайын апрель айында беҙҙең йолаға әүерелде бит инде. Беҙ ошо залда, йәки ҙурыраҡ залдарҙа йыйылып, тағы ла бер тапҡыр сәйәхәт итәбеҙ балалар донъяһына. Рәхәтләнеп, башҡорт телендә һөйләшеп, йырлашып, күңел асып ҡайтабыҙ. Рәхмәт, байрам менән. Ҙур рәхмәт, Эльвира Ринат ҡыҙы. Һеҙҙең бөтәгеҙ лә бөгөнгө шул Нурбустан тигән проекттың исем туйы менән ҡайнар ысын күңелдән ҡотлайым. Әлбиттә, бөтәгеҙгә лә ҙур рәхмәт бына атайҙарға, әсәйҙәргә, өләсәйҙәргә, ҡартайҙарға, үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы бында алып килгәнегеҙ өсөн. Сөнки балалар башҡорт телендә һөйләшеп, башҡортса шундай тапшырыуҙарҙы ҡарап,
тамырды карап үсәләр, улар рухлы булсаклар, һәм бердә әлбәттә тамырлары нык булачак, һәм безнең Башкортстанның киләсәге була дигән хәл була ул. Bayramdan dostlar. Рәхмәт. Hürmetli dostlar, hürmetli балалар, hürmetli milleteşler. Менә залда карап торам да, бик матур менә олатайдар, өлесәйләр менән балалар килгән үзе-үзен Өфе калаһының башкорт интеллигенциясе итәргә. Һезгә бар исәнлек, хаулык теләп, Нурбустан, Тамырстан, Башкортстан. Рәхмәт. Сегодня очень важный вечер, сегодня очень важный день. Сегодня мы презентуем первый в истории Башкортостана. Я считаю, что один из наверняка ключевых проектов, подобных не только в нашей республике, но и за ее пределами. Это первый детский мультипликационный анимационный сериал. Это очень круто. Спасибо огромное самой крутой, самой классной команде Тамыра. Спасибо огромное Гульнас Фаритовне, всем нашим друзьям. Спасибо. Добрый путь. Йөрәктән сыккан матур теләкләрегез өчен зур рәхмәт һезгә безнең кунактарыбыз. Йырлы, моңлы Нурбустан буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Тамыр телеканалы Ер студияһы безнең илде данлап йырлай. Баштарыма кигән түбәтәйне, икән өлгөһө. Килгәннәрдән бирле карап торам, һәм икән дөнья көлгөһө. Алма баксаларына ай керһәм, матур кыздар алма йыялым. Йөзләрегез янды күлегез тагын, күңелдәрем һезне хыялым. Безнең ил уйнар көлөр ердә, безнең ил һандуга сайрар ил. Безнең ил уйнар көлөр ердә, безнең ил һандуга сайрар ил. Безнең ил уйнар көлөр ердә, безнең ил һандуга сайрар ил. Безнең ил уйнар көлөр ердә, безнең ил һандуга сайрар ил. Баштарыма кигән түбәтәйне, икән өлгөһө. Килгәннәрдән бирле карап торам, һәм икән дөнья көлгөһө. Безнең ил уйнар көлөр ердә, безнең ил һандуга сайрар ил. Безнең ил уйнар көлөр ердә, безнең ил һандуга сайрар ил. Безнең ил уйнар көлөр ердә, безнең ил һандуга сайрар ил. Безнең ил уйнар көлөр ердә, безнең ил һандуга сайрар ил. Берәү, икәү, бишәү,
Қалай көп еліп кеткен Нуртиндер? Искәндер, Нуртин банкы шыпатылған бит. Нуртин, ең шәп валюта. Нуртин бір ниндей кризис, пандемияларға нефть хақына берешмей, әр сақ тұтырықлы қала. Достар, Нурбостан бәйгеләрендә катнашып отқан Нурсиндәрді ошонда хаклайбыз. Ел буе бәйләнештә селтәрендә Instagram аккаунтында Нурбостан ойындарында әүдем катнашып, иң күп Нурсиндәр йыйган зирәктәр. Һеҙҙе бөгөн Нурбостан иленең истәлекле бүләктәре һәм та-да-да-дам iPhone көтә. Бүгін iPhone хужаһын ошо сәхнәлә билдәләйәсәкбез. Ашықма, Рөстәм ағай. Стәрлі тамақтан бөсір әр сахныға сығырға тұра. Қаршалығыз, Стәрлі тамақ қалағынан Торатау балалар халық бейудері ансамблі Байрам бейуі. Етексігі Башқұрстандың ат қатанған артисі Раил Лұқманов һәм Лиана Лұқманова.
Сәлимәкәй, һин фотоға төшөп, Нурбостан хэштегін қойып, инстаға халып өлгірдің мә? Юк шул. Киләле, буш қалмайық, Сәлимәкәй. Әйдәге достар, селфи эшләйік, ошо байрамды Әйдә. мәңгеләштерәйек. Әйдәге достар, һез бөтәгез дә күренәгез. 1, 2, 3. Келіп сықты шикелле. Әйе. Достар, һеҙҙә фотоларығыҙҙы Нурбустан хэштеги менән инстаға ебәрегеҙ. Әйткәндәй, Сәлимә, йылмайыуың, яҙҙың наҙы йылмайыуыңда. Вәттел һиндә, Рөстәм. Рәхмәт. Тамыр телеканалы Ер студияһы яҙ килә ерен башҡара тип әйтергә тейешһең дә. Яҙ килде инде, Сәлимәкәй. Алҡыштар менән саҡырайыҡ. Тамыр телеканалы Ер студияһы. Әлі қыш бітіп бара, тәлрәнде асып қара, қоштар хайралдары бүгін мұңлырақ түзі. Сыйырсықтар қайтқандар, бірді қарамағандар, күрәһін сыйырсықтардың хағышы күзі. Яз, яз, яз келе, қояшта күктер күле, назы сізді яңы көйді алып кетірі. Ардар иренін, бар йөрәккә мүмкінін, яңы ядар, яңы шатлық, бәхет килтерһен. Тыуһын балалар, бәхетле булһын улар, яҙа тыуһын, матур булһын, хисле ул ҡыҙҙар. Яңы яратыр, тормошта булыр батыр, бәхеттәр өләшер булыр, бәхетле булыр. Яҙҙар ертелә ҡуйды, хыялға ҡанат ҡуйды, бар тирә-яҡ яҙһылыуҙың сәләмен тойҙо. Шундай матур мәл килде, таң көсөлөп терелде, таңсы йыры иркәләнеп беҙҙең күңелде. Яҙ, яҙ, яҙ килә, ҡояшта күктә көлә, наҙлы серҙе яңы көйҙө алып килтерә. Ардар иренен, бар йөрәктә мүмкинһен, яңы яҙар, яңы шатлык, бәхет килтерһен. Тыуһын балалар, бәхетле булһын улар, яҙа тыуһын, матур булһын, хисле ул ҡыҙҙар. Яҙҙы яратыр, тормошта булыр батыр, бәхеттәр өләшер булыр, бәхетле булыр. Яз, яз, яз килә, ҡояшта күктәр көлә, наҙлы серҙе яңы көйҙө алып килтерә. Ардар иренен, бар йөрәктә мүмкинһен, яңы яҙар, яңы шатлык, бәхет килтерһен. Тыуһын балалар, бәхетле булһын улар, яҙа тыуһын, матур булһын, хисле ул ҡыҙҙар. Яҙҙы яратыр, тормошта булыр батыр, бәхеттәр өләшер булыр, бәхетле булыр. Бәхеттәр өләшер булыр, бәхетле булыр. Тамыр Ер студияһына бәләкәс төркөмөнә алҡыштар. Шауламағыҙ зинһар әсәй йоҡлай, тоймай торһон тормош аҡҡанын. Бишек йырын һөйләгәндәй итеп, шәлсуҡтарын һирпә аҡайын, шәлсуҡтарын һирпә аҡайын. Әсәйҙәргә сабый тәбиғәткә, әсәйҙәргә тигән йыры бар. Иркәләһен мине сәстәрендә,
Шауламағыз зинһар әсәй йоқлай, шәл суқтарын ирпә ақайын. Өйләй һаман шулай әсәйемнең, уйлы моңлы уҙған һәр сағым. Уйлы моңлы уҙған һәр сағым. Уйлы моңлы уҙған һәр сағым. Сәлимә, һин ниндәй ырыуҙан? Минме? Мин табын ырыуынан, ә һин, Рөстәм? Минең ырыуым Ҡатай. Ҡошом ҡауҙы, ағасым артыш, ораным тайлаҡ. Охо, Рөстәм, шәп. Нурбостан анимацион сериалы бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы ойошторған ырыуҙар йыйыны исемле яңы проектҡа ҡушылды. Нурбостан сәйәхәте тапшырыуын Тамыр БСТ каналында ҡарарға була. Ҡарағыҙ, ныҡ ҡыҙыҡ. Ысын, Нурбустандың ижади командаһы төрлө ырыуҙар буйлап сәйәхәт итә. Башҡортостанда ғына түгел, сит өлкәләрҙә йәшәүсе ҡыҙҙар малайҙарға ла беренсе башҡорт анимацион сериалын күрһәтәбеҙ, уйындар үткәреп, бүләктәр уйнатабыҙ. Башҡорт ырыуҙары 40-тан ашыу. Борон башҡорттар ят кеше менән танышҡанда тәүҙә һин ниндәй ырыуҙан тип һораған. Һеҙ үҙегеҙҙең ырыуығыҙҙы беләһегеҙме, дуҫтар? Әйҙә тикшереп алайыҡ. Әйҙә. Үҫәргәндәр бармы? Бар. Юрматылар бармы? Бар. Ҡатайҙар бармы? Бар. Ана ҡатайҙар минең ырыуҙаштарым. Шәп. Хәҙер иғтибар экранға. Нурбостан ырыуҙар буйлап сәйәхәт итә. Ҡайҙа ғына булманыҡ, 12 ырыу, 2 өлкә ауыҙ Себерҙе гиҙҙек. Һәр ерҙә үҙ тамырын белгән, шәжәрәһен өйрәнгән рухлы, зирәк балалар менән осраштыҡ. Йән-һүрәт күрһәттек, ғаилә тамыры фотосессияһын эшләнек. Боронғо ғайна ерҙәре хәҙер Пермь крайына ҡарай. Ғайна башҡорттары тау эшен яҡшы белгән. Шуға ла Рәсәйҙең тәүге тау институтына нигеҙ һалған кеше Исмәғил Тасимов та ғайна башҡорты булған. Һәр ырыуҙың үҙ тарихы, үҙ шәхесе. Эске йылан башҡорты Назар Нәжмиҙең шиғри юлдары беҙгә Нурбустан сәйәхәтселәренә тап килә кеүек. Алда беҙҙе тағы танып, ҡырғыҙ, ҡобау, ҡошы ырыуҙары. Карауын һарайлы ырым бур көтә. Кисә генә Нурбустан ауыҙ Себерҙә йәшәгән башҡорт ғаиләләре менән танышып, аралашып ҡайтты. Киләһе сәфәрҙәребеҙ дә уң булһын. Әбйәлилдән Тамирлан Абушахманов Тамиян ырыуынан булыуы менән ғорурлана. Ҡаршы алығыҙ! Сулпулар 2020 телевизион конкурсы лауреаты. Уралтау, башҡорт халыҡ йыры. Дарман халыҡ бейеүҙәре ансамбле менән. Етәкселәре Алина һәм Роберт Хамидуллиндар. Һай, Уралтау, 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 минең ҡайнар йөрәгем Уралтау. Һай, Уралтау, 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 минең ҡайнар йөрәгем Уралтау. Тау таштарың аша бөркөттәрең оса, килмәһен тип һиңә ҡараяу. Тау таштарың аша бөркөттәрең оса, килмәһен тип һиңә ҡараяу.
Hay urauta, urauta, urauta. Бар табиғат сыралашы айлы түнде. Йөгер
Сага коям Искәндәр. Коймак дигәнме Сәлим бабай? Яратам коймак. Асыктыңдамы? Юмак тием. Без инек, без 12 кыз инек. Базга төштек, май ашанык, таң аткансы юк булдык. Я нимә була? 12 кыз, 12 йондоз. Калай тик белдең? Нурбустан янһүрәтеп бөтәһе нисә сериянан тора? Беләһеңме? 12 сериянан. Әллә бөтәһен дә караныңмы? Караным. Аттар турһандан да кушаны. Сызам, Тоғро, Батыр башкорт аттары тураһында ролик күрһәтәйек дусларыбызга. Куй булут, кара. Аны теге Хомай әйткән ер шарының билбауы, Урал тауҙары. Куй. Кышында. Һук тегенем һөймәй. Кара, нимәләр ибырлай ул? Кайда? Булар бит башкорт аттары. Улар халыкка бирешмәй, шуга кышын һарайда тормай, ә тибендә йөрөй. Коткарыр кәрәк. Янур! Янур тим! Кайда? Кемде коткарырга? Мә, Янур! Иламали Хомай, Янур барда. Хәерле юл, Янур! Ипләп йөрө, тиз кайт! Ана бит минең өйрем, табылды минең аттарым. Көт мине. Минем дә атым булһа ине. Бар бит ул һинең атың, Искәндәр. Кайда? Күңелеңдә. Ир-егеттең күңелендә эйәрле йөгәнле ат ятыр ти халык. Әйдә, сәхнәгә һинең кеүек ут егетләрне сакырайык. Көтүселәр, Торатау балалар халык бейүләре ансамбле.
Искәндәр, Уйнурдың өтірін сәлдернең бәлдә. Тамағай, нишеп юқты өйләйһең? Көзләр җитһә, үзем эшләп алдым. Уй, уйламай һөйләйем. Әйткәндәй, ниндәй өтір тип аптырап ултыраһығыҙмы, достар? Уйнур уйлап сығарған шәп ҡоролманы әйтәм. Өтір тип атала. Һин был шәп ҡоролма менән нимә тикшерәһең, Искәндәр? Өләсәйем әйтә, асау таш ердә ятмайды. Бәлки атауы, шуны эзләйем. Кинәйә менән әйткән бит, өләсәйең. Һине үҫеп, күркәм, холоҡло кеше булһын, бейеклектәр яулаһын тип. Әйткәндәй, Нурбостан йәнһүрәтенең һәр бер серияһы Башҡортостандың билдәле брендына яки республикабыҙға бәйле тарихи ваҡиғаға арналған. Йәшмә ул саҡматаштың бер төрө. Унан биҙәүестәр, йорт йыһазы, ҡумталар яһайҙар. Аҫыл таштарға арналған йәнһүрәттән ролик ҡарайыҡ. Юҡ, ул таш түгел. Йәшмә таштар булар. Уралда күп йәшмә. Их, ниндәй матурҙар. Бер ярсығын ғына алып ҡайтһасы, йөҙөк эшләп бирер инең Уйнур. Ибет, Нурбостан кибеп бара. Ә был икәү ултыра һүт һемереп. Нимә таптың? Ҡайҙа таптың? Башҡортостан, Ғафури, Ерек. Табып, ҡыуып алып килегеҙ, ямғыр болотон. Ямғыр яуһын өсөн, ер ташын һыу менән юыр кәрәк. Сәләм. Нишләйһең ул? Сәләм, йәй ташын майлайым. Ямғыр тутатыуын һорайым. Туҡта, миңә Нурбустанға ямғыр кәрәк. Мин һыулайым ташты. Юҡ. Мин майлайым. Мин һыулайым ташты. Иген үсһен тау, ҡабатлайбыҙ. Ямғыр апай, яу, иген үсһен тау. Кирендек буйында, ҡара ерҙең ҡуйынында килеп юлдарып. Кирендек
Хәйбулла районынан Йософ Рәхмәтов. Сәхнәлә Тамыр йондызсыктары. Әсәй бәпес алып кайта. Ен һүрәттең эшләве нимәһе бар? Һүрәт төшерәң дә хәрәкәт өстәйһең. Қалай Ахат Искәндәр? Кустым, өй төҙөүҙең нимәһе бар? Өйәһең дә өйәһең тигән һымаҡ бигерәк еңел уйлайһың түгелме? Ен һүрәт төшөрөүе ҡатмарлы һәм оҙаҡ эш. Ярай, һүҙемде кире алам. Шулай ҡустым, рәссам аниматорҙарға кадрҙы-кадрға, секундты-секундҡа ялғап, Нурбостан кеүек мөғжизәле әкиәт донъяһы төҙөүе анһат түгел. Йоҡоһоҙ төндәр, килеп сыҡмаған мәгәрләгән кадрҙар, һары ғына кәрәҙҙәрҙе хуш еҫле һуттар менән тултырған бал ҡорттары ише тыры шулар. Бал ҡорттары турһында ла миңә ен һүрәт оҡшаны. Ер йөҙөндәге иң боронғо, иң аҡыллы бешәктәрҙең береһе бит ул бал ҡорттары. Әйҙә ен һүрәттән өҙөк ҡарайыҡ. Тай, ҡара. О, болот, ҡара болот. Әйҙә ултырып йөрөйөк. Ҡуй, булышмайыҡ. Ҡурҡаҡ, мин тайҙым. Кем ҡурҡаҡ? Хоп. Инегеҙ, асыҡ. Һеҙ кем? Нимә кәрәк? Ихнур апай, был беҙ бит. Тәк, шунан. Тай болот, ҡуй болот. Күсте ҡуҙғытығыҙ етмәгән, инәғортто урлап алып ҡайтҡанһығыҙ бит. Инәғортһоҙ көс бер нисә көн эсендә һәләк була. Ҡыҡырағай бал ҡорттары инәғорт менән ҡушылып, яңы солоҡҡа ҡунды. Хатаһыҙ йән эйәһе булмай.
Хатаны танып, төзәтә алу яхшы. Хатта яһындагы космонавтар да күн һайын башкорт балын тәмләйтәләр. Футболчыларга ла бик файдалы. Каршы алыгыз, сәхнәлә тамыр егетләре футболга дан йырлай. Рәсимә Ураксина һүдәренә Рәил Өмәтбаев иҗат иткән йыр. Кем футболды ярата ягер кем, футбол тибә алмай ул һәрбер кем. Футбол тубын тибәмен, капкага туктап һәп ебәремен. Гол, гол, аяк бул. Футболист, мин футболист, уендан курыкмайым һис, майдан буйлап йөгерәм. Йөрәгем туп типкәндә, туп капкага киткәндә, шатлыгым аша күктәргәм, уңыш мине күтәрә. Гол, гол, аякка яме бул. Футболист, мин футболист, уендан курыкмайым һис, майдан буйлап йөгерәм. Футбол уйнайсам леләрне кыштар, ышана майдан бенде алкышлар. Еңү көтә тырышты уңганды, нурлы кояш шафкында тауганды. Гол, гол, аякка яме бул. Футболист, мин футболист, уендан курыкмайым һис, майдан буйлап йөгерәм. Голды ла шәп индерәм. Футболист, мин футболист, уендан курыкмайым һис, майдан буйлап йөгерәм. Голды ла шәп индерәм. Нурбостан медиа проекты кыю адымдар менән үз юлын башланы. Касандыр кыйыр кыймат кына бүрләнгән хыял бүген Башкортстандың данын бөтә илгә таратасак зур проектка әйләнде. Кескәйдәрде уен һәм мажара аша тарих, мәдәният, сәнгать, көнкүреш, халык йолалары менән таныштырып, алдына анык максаттар куеп, башкорт ырыулары буйлап сәяхәтен дәвам итә Нурбустан. Нурбостан иленә ишек бөтәһенә лә асык. Әйдәгез янә лә бер тапкыр Нурбостан турында видео язма караек, хокланаек. Яндыра йөткәгән нур, тик тормас шулай ак нур. Клуб шәһиркә һәйх нур, фәлән тукса яуй нур.
байрам һәр вакытта күңелгә май булып ята инде ул. Чөнки балалар өчен эшләнгән әйберләр шул хәтле ихлас итеп әзерләнә бит инде. Яңа проект, яңа менә янһүрәт, мин үзем әсәй буларак шундый башкортча янһүрәттең сыгуына бик шатмын. Нурбустан кушымтаһын без телефонда белә инек. Инстаграмда ла булган икән, әле ишетеп ултырабыз. Киләсәктә карарбыз, Алла бирһә тәңкәләрен дә йыербыз. Без бүген агайым, әсәем белән килеп җиттек. Матур концерт карарга килдек. Миңа охшады онда нисек йырлайлар, матур бейүләр. Миңа бик охшаны нисек онда бер матур йырны кәмәләр. Ел һайын килергә тырышабыз, охшай безнең балаларга. Балалар рәхәтләнеп карайлар, куанып кайталар. Шулаймы, Сафия, Сөләйман? Әйе, шулай. Бүгенге концерт үзенең энергетикаһыннан аерыла. Тамырдың концертларына 2 яшьтән алып йөрөйбез. Иң яраткан безнең шундай тапшыруларга килгәндә, әлбиттә ул Тау хәбәр, безнең Сәнгелдә һәм әлбиттә Әүя каласыгы. Бәләкәй сагында минең кызым Тамыр студияһына йөрүне. Тамыр студияһын безнең ниндәй истәлектә иң кадерле безнең баласак. Балаларның күңелдәрен шул башкорт теленә höйе уяталар. Без башкорт балалар баксаһына йөри. Бөтә хәле өсөһөлә. Бөтен төркемдән ярты балалар килде. Әйе, куанышып фотога төшеп, үстәнәсләр ашап. Ярата мин илемде, матур башкорт телемде, атайыма әсәйемде, үземде нәселемде. Безнең максат балаларга күңел байрамы эшләү. Һәм был максатка без әлбиттә ирештек. Чөнки үзегез күреп торасыз. Сәхнәлә лә байрам, файла ла байрам, залда ла байрам. Башкортстанда яшәгән һәр баланың күңелендә Нурбустан булырга тиеш. Бына шу нурлы, көсле, матур, камил дөньяны күңелендә йөрткән бала, ул бик көсле кеше булып үсәсәк. Миңа охшаны монда йөрергә, мин яратам мультикты карарга. Сәгилдәккә хурахаван мин барам. Концертта булды. Ниһаят, безнең иң көтеп алган байрамыбыз да килеп җитте. Минем бәпесе дә килә торгайным буга тиклем ул ысын безнең башкорт гаиләләренә, безнең Өфө каланың яшәүчеләренә, безгә бөтенләй лә зур байрам. Кайдрәнең быел бу беренче байрамы, беренче Тамыр байрамы. Бүгенге концертты без нык теләп көтеп алдык. Безнең айрылса безнең кызларыбыз көтеп алды инде. Бер азна калгас, улар көн хайын иртәсәк торалар да 5 көн калды, 4 көн калды, 3 көн калды дип ханап килделәр һәм ниһаять ошондай матур вакыйга менән бүген танышып йөрибез инде. Тамыр үсә, алга бара, балалар һәләтлерәк, хәзер миңа шулай тоела. Балалар да үсә, әсәятайдар да үсә, бик дәртле балалар. Тамыр нык алга бара. Рәхмәт, рәхмәт. Хатта куаныш. Сырсык, уяндан осысы, ушаға бойы, түгілгі мүмкін. Құшсығын сықты ва қанатын қақты ва қуанды ұяға, таң қалды дүнияға.
Кояш офыққа қонғас, әуін базары көтә. Әсәйдің бишік йырын, тыңларға вақыт етә. Әлі-бәлі бәу итеп, мин дә йоқыға китәм. Төштәремдә ақбузатты һыбай алып йөрөтәм. No, Акбузат! Комашалы саптар ат! Күкте еңләп сабайы, сер йомғағын табайы. Кояш офыққа қонғас, әкият теле көтә. Унда бізді Урал батыр, Хымай һау-һылыу көтә. Әлі-бәлі бәу-бәуді, мин тыңлап ойып китәм. Тәгәрәп қасқан йомғақтың, артынан қуып китәм. Тәгәрәп қасқан йомғақтың, артынан қуып китәм. Әсәй, атай, қарағыр! Таптым йомғақты. Тутам тигәйнем, әтәс мине уятты. Кояш офыққа қонғас, әуін базары көтә. Әсәйдің бишік йырын, тыңларға вақыт етә. Әлі-бәлі бәу итеп, мин дә йоқыға китәм. Төштәремдә ақбузатты һыбай алып йөрөтәм. Төштәремдә ақбузатты һыбай алып йөрөтәм. Бүгін шундай рәхәт, күңелле, қонысы әсеме қаймай. Нурбостан исемле зур проекттың дөньяга барлыкка килүе бөтә Башкортстан өчен олы һөйөнес. Һеҙҙе белмәйем, әммә без Искәндәр менән был проектты 4 күҙ менән көттөк. Нурбустандың исем туйына дуҫтарыбыҙ буш ҡул менән ғына килмәгән. Стерлетамаҡ икмәк бешереү комбинаты һеҙгә тәмле күстәнәстәр әҙерләгән. Достар, ихтибар, Нурбостандың фирменный тортын уйнатабыҙ. Билеттарығыҙҙы әҙерләгеҙ, кемгә эләкер икән? Был исемле тәмлекәс. Әйҙә, Искәндәр, өрөлт. Өрөлтәбеҙ. Әйҙә. Сығарайыҡ. Һәм беренсе торт кемгә эләгер? 3-нсе рәт 20-нсе урын. 3-нсе рәт 20-нсе урын. Тамашасыбыҙ, торығыҙ. Һеҙгә ошондай торт тапшырасаҡбыҙ. Әйҙә, тағы бер тапҡыр өрөлтәйек. Өрөлтөк. Әйҙә. Сығарайым. 14-нсе рәт 30-нсы урын. 14-нсе рәт 30-нсы урын. Ҡулығыҙҙы күтәрегеҙ. Еңеүселәрҙе ҡотлайбыҙ. Йәгеҙ әле алҡышлап алайыҡ уларға. Торттары тәмле булһын. Афарин, алҡышларға өйрәндек. Хәҙер Сулпылар 2020 телевизион конкурсы еңеүсеһе Розалина Әйүпованы сәхнә түренә саҡырайыҡ. Айҙар ғынайым.
Сабырит Искәндәр, онда яуаплы эш еңел генә хәл ителмәй инде. Шулай итеп, дуслар, та-да-да-дам, бәйләнештә селтәрендә Instagram аккаунтындагы Нурбостан уендарында әүдем катнашып, иң күп Нуртиндәр откан еңүчеләрдә бүләкләр мәл етте. Без аларда һәрбер уеннан күзәтеп бардык һәм бүген байрамыбызга сакырдык. Шулай итеп, Нурбостан уендарында әүдем катнашып, күп Нуртиндәр отуысы еңүчеләрде сәхнәгә сакырабыз. 65 Нуртин еңүчесе Гафури районы Каранъелга улы һылыуы Назгөл Вәлиева. 61 Нуртин еңүчесе Әбиялил районы Бурангол авылынан Айбикә Ямалова. Бына улар үҙҙәре зирәк, үҙҙәре акыллы. Рәхим итеп, алығыҙ был бүләктәр һеҙгә. Артабанда Нурбостан уендарында катнашығыҙ. Афарин, котлайбыҙ. Ә хәҙер ҡаршы алығыҙ. Сәхнәлә Тамыр телеканалы Ер студияһы. Ел ерәнем егетемде еткә ел етмәс ергә. Яланда түгел яудала леликә булдык бергә. Менгән атым канатым, мин батыр егет күрке. Һинең менән елдә елгән батыр егет ил күрке. Колун сатты татты үтте кирәнде китәгендә. Ир сакыргас яуга китте кәмле иртәһендә. Менгән атым канатым, мин батыр егет күрке. Һинең менән утка ингән батыр егет ил күрке. Без кайттык икәү икән һау, явыз дошманды еңеп. Һинең даның ирәндек тау, ерәнсәй менән егет. Менгән атым канатым, мин батыр егет күрке. Һинең менән яуда еңгән батыр егет ил күрке. Йырлы дөнья Нурбостан байрамын үткәрүдә теләктәш булган, зур ярдәм күрһәткән дусларыбызны атап үткә килә. Башкортостан дәүләт концерт залы. Стерлетамак икмәк бешереү комбинаты. Витязь футбол академияһы командаһы. Мәгълүмати терәк БСТ каналы, Курай каналы, Юлдаш радиоһы. Бөтә дөнья башкорттары корылтайы. Безнең менән бергә булганыгыз күңел ялгыз өчен зур рәхмәт һеҙгә. Сәхнәлә Торатау балалар халык бәйүдәре ансамбле солистлары Ислам Аскаров, Диляра Шарафетдинова. Шишмә буенда.
Күңелең канатлы булһын, Самира. Миңа өләсәем шулай ди. Күңеле канатлы кеше башкаларга ла яхшы була ул, тик изгелек хакында гына уйлай. Әйдә, сәхнәгә тамыр егетләрен сакырайык. Апгрейд заманса бию студияһы менән Матай тураһында йырлай улар. Эй, Матай! Каспер киеп атландым мы, эй, Самира матаем. Яһәт кенә атаем, эштән алып кайтаем. Яһәт кенә атаем, эштән алып кайтаем. Брым, пип-пип-пип, юлда торма пип-пип-пип. Брым, пип-пип-пип, юлда торма пип-пип-пип. Ялгызлыкта шәпнеле, тәүдә кәрәкмәй. Көн узганын белмәй калам, илешмәһә сәрәкәй. Көн узганын белмәй калам, илешмәһә сәрәкәй. Брым, пип-пип-пип, юлда торма пип-пип-пип. Брым, пип-пип-пип, юлда торма пип-пип-пип. Эй, Матай! Әсәкелә бүстәдән мәстармай казаларга. Кыйммәтле уенсың әле, бармайбыз калаларга. Кыйммәтле уенсың әле, бармайбыз калаларга. Брым, пип-пип-пип, юлда торма кит-кит-кит. Брым, пип-пип-пип, юлда торма кит-кит-кит. Акылы яһе башында бай, бер куллат әтәй. Кемгә охшап шулай зирәк, булган бер-берҙең бәпәй. Кемгә охшап шулай зирәк, булган бер-берҙең бәпәй. Брым, пип-пип-пип, юлда торма кит-кит-кит. Брым, пип-пип-пип, юлда торма кит-кит-кит. Матай, брым, Искәндәр Мөхәммәтьянов, Искәндәр Яһудин, Арыслан Вәлиев.
бер урынга йонған, шәп. Ниндәй нурдар, Искәндәр? Күрмәемсе? Ана бит, кызыл, һары, яшел. Күрдем, Искәндәр. Күңел нурдары бит булар. Безнең шатлыгыбызны уртаклашырга килгән дусларыбызның күңел нурдары. Дустар, һезнең өсөн тамыр йондызлары йырлай. Яу, ямгыр. Шәйхзада Бабич хүзләренә Айбулат Каримов иҗат иткән йыр. Хореограф Ольга Курбатова. Яңгыр беҙҙе йәнләндер, һыуғаны һыуға ҡандыр, һәр ерҙән тамсы тамдыр. Яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр, яу, яңғыр, яу, яңғыр. Яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр, беҙгә килеп ау яңғыр. Донъя йөҙөн яу яңғыр, яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр. Яңғыр һин ризыҡландыр, ризығыбыҙ икмәк-нандыр, ҡатыҡ һөт-май һәм балдыр. Яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр, яу, яңғыр, яу, яңғыр. Яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр, беҙгә килеп ау яңғыр. Донъя йөҙөн яу яңғыр, яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр. Хайвандарҙы көрләндер, үләндәрҙе төрләндер, донъя йөҙөн нурландыр. Яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр. Яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр, беҙгә килеп ау яңғыр. Донъя йөҙөн яу яңғыр, яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр. Яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр, беҙгә килеп ау яңғыр. Донъя йөҙөн яу яңғыр, яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр. Яу, яу, яңғыр, беҙгә килеп ау яңғыр. Донъя йөҙөн яу яңғыр, яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр. Яу, яу, яңғыр, беҙгә килеп ау яңғыр. Донъя йөҙөн яу яңғыр, яу, яу, яңғыр, яу, яңғыр. Шишар етәме, Искәндәр? Тағы бер 10. Юк, 100. 100 шар? Нишетмәксе булаһығыҙ ул тиклем күп шарҙы? Сәлимә апай, мин бөгөн төшөмдә Нурбустанды күрдем. Болоттарға отырып устым. Минең дә осҡом килә, шуңа беҙгә күп шәр кәрәк. Төштә осоп йөрөү ул яҡшыға. Тимәк, Искәндәр, һинең бөтә теләктәрең дә тормошҡа аша, күңелең үҫә. Ә хәҙер әйҙә сәхнәгә Сулпылар 2020 телевизион конкурсы еңеүсеһе Гөлия Ҡарамышеваны саҡырайыҡ. Ер шарын ҡосор инем тип йырлай. Бөрйән районы. Әсәй менән иртә тороп, йыйыштырып ҡуйҙыҡ өйҙө. Тәҙрәләр ялтырап ҡалды, кейемдәрҙе тәҫләп өйҙөм. Тағы ҡайырҙы йыуайым, әсәйемдән мин һорайым. Йорт эсебеҙ балҡып тора, әйтерһең дә хан һарайы. Ҡосағыма һыйһа, әгәр ер шарын ҡосор инем. Барлыҡ туҙанын, барлык бысрағын, мин унан йыуыр инем. Ҡулдарымды киң йәйһәм дә, иңле
Әйт һуң, тиксерді, қысқырып әйтмәйдер, шымғын әйт. Миңа қой болот ұқсай, сүйетмектен оста ата. Кызларга шук, шаян малайдар оқшайынды ул. Нурбустан илендә төрле мажарага тараган Куйбулут менән Тайбулут булмаһа, Янһүрәт күңелһеҙ булыр ине. Кызлар, малайдар, әйдәгеҙ әле бер уйын уйнап алайык. Мин һеҙгә Куйбулут менән Тайбулуттың яраткан мәҡәлдәрен әйтәм, ә һеҙ дауам итегеҙ. Башланык. Кешегә соҡор ҡаҙыма. Нимә, арырһың тиһегеҙме? Көрәгең һыныр? Үҙең төшөрһөң, дөрөҫ яуап. Икенсе мәҡәл. Унды һайлағансы. Йөҙҙө һайла. Матурҙы һайла тиһегеҙме? Берҙе һайла, дөрөҫ яуап. Афарин, дуҫтар, дөрөҫ әйттегеҙ. Тайбулут менән Ҡуйбулутты һеҙ ҙә яратаһығыҙ икән. Ә хәҙер сәхнәгә тамыр йырсыларын саҡырам. Йәйге көндәрҙе һағынып йырлайҙар. Йәйге ялда осраны, муйыл күҙле ҡыҙыҡай. Күргән һайын күргән килә, кисә эсемә һыймай. Йәйге ялдар, каникулдар, ашҡынып көткән мәлем. Йөрәк истәргә сорналып, леп-леп бер килгән мәлем. Йәйге ялдар, каникулдар, ашҡынып көткән мәлем. Йөрәк истәргә сорналып, леп-леп бер килгән мәлем. Батыр шаян отҡор егет, һин улай ныҡ ҡарама. Ҡараштарың земберҙәтә, тау үткәндәй аранан. Йәйге ялдар, каникулдар, ашҡынып көткән мәлем. Йөрәк истәргә сорналып, леп-леп бер килгән мәлем. Йәйге ялда көтмәгәндә, яралды тәүге кистәр. Күн йомһанда күҙ алдында, осрашҡан айлы кистәр. Йәйге ялдар, каникулдар, ашҡынып көткән мәлем. Йөрәк истәргә сорналып, леп-леп бер килгән мәлем. Йәйге ялдар, каникулдар, ашҡынып көткән мәлем. Йөрәк истәргә сорналып, леп-леп бер килгән мәлем. Йәйге ялда осраны, муйыл күҙле ҡыҙыҡай. Күргән һайын күргем килә, кистәр эсемә һыймай. Батыр, шаян, отҡор егет, һин улай ныҡ ҡарама. Ҡараштарың земберҙәтә, тау үткәндәй аранан. Йәйге ялдар, каникулдар, ашҡынып көткән мәлем. Йөрәк истәргә сорналып, леп-леп бер килгән мәлем. Йәйге ялдар, каникулдар, ашҡынып көткән мәлем. Йөрәк истәргә сорналып, леп-леп бер килгән мәлем. Миңә атайым Янурдыҡы һымаҡ уҡыштып бирәм тине. Ата, беләһеңме һуң? Белмәһәм, өйрәнермен. Бир биште ҡусты. Ысын егет һүҙе. Ятып ҡалғансы атып ҡал тиҙәр. Гел шулай тырыш һәм маҡсатлы бул.
хужа табуа. Иң тулқынландырғыз мәл етті. iPhone хужаһы кем булыр? Әйтегез инде, кем каберабыз айфонды? Ямағат, шулай итеп, Нурбостан ойындарында иң күп Нуртиндер ейеусы. Әйе, ул һин, тап һин, Кайгы районы Абдай ауылынан 79 Нуртин ейеусы Назгүл Ғимадыева. Һин айфондың хужаһы, әйдә, рәхим ит сәхнәгә. Бүләкте тапшыру өчен сәхнәгә Нурбостан проекты авторы, Тамыр балалар һәм үсмердәр телеканалы директоры Гөлназ Фәрит кызы Колхаринаны сакырабыз. Алкыштар. Ысын күңелдән котлайм. Был айфонды үзенең хезмәте, үзенең зирәклеге менән эшләп алган кыйгы кызына без күптәребез шатланып та, көнләшеп та багабыз. Чөнки балам безнең әйткәнгә ышанып, ел айларына безнең бөтә уеннарда да катнашып, менә был Нуртиндәрде йыйган. Һәм иң күп Нуртиндәр безнең бүгенге еңүсебездә. Безнең ихлас күңелдән котлайбыз. Балларыбыз Нурбустанлы булһын, балларыбыз телле булһын, балларыбыз түлле булһын. Һәм киләсәктә тагыла күп зур матур эшләрде бергәләп аткарып сыгырга насип булһын. Зур рәхмәт барыгызга. Рәхмәт елы һүзләрегезгә Гөлназ Фәрит кызы. Назгүл, әһине тагыла бер тапкыр котлайбыз. Алкыштар. Куанысыбызды уртаклашыр өчен сәхнәгә дусларыбызды Дарман халык бәйгеләре ансамблен сакырабыз. Ирәндек бәйге. Җитәкчеләре Башкортстандың атказанган артисты Роберт Хамидуллин һәм Алина Хамидуллина.
көптірген хыял иле яқты һәм мөгъҗизәле булырга тиеш. Һәрбер башкорт гаиләһенә олы куаныс килтергәнең өсөн рәхмәт һиңә, Нурбустан. Шатлык бүлешкән хайын арта достарым. Әлдә әле шул шатлыкты бүлешер тогры достарыбыз бар. Рәхмәт һеҙгә. Гәлләр имен, рухыбыз нык, илебез гайрәтле, шатлыгыбыз сикһеҙ булһын. Дуҫтар булғанға ҡыуанып, йөрәк яҡыны тибә, йылмайһа яҡын дуҫым, хатта күҙ йәше тибә. Шатлык, шатлана бар ғаләм, йондоҙҙарға ҡушып, ебәрә ергә сәләм. Шатлык ебәрә ергә Гәмәсі йайғырда, көмір сыңлы ямғырда, қар кесті мамыр юрған, юрған өстінде юрған. Шатлана бар ғаләм, йондоҙҙарға ҡушып, ебәрә ергә сәләм. Шатлык ебәрә ергә тылсымға, тигеҙлыҡ ҡына эйе, бураҙҙарҙы йырлатып, йөрәккә шатлык эйе. Шатлана бар ғаләм, йондоҙҙарға ҡушып, ебәрә ергә сәләм. Шатлык ебәрә ергә Шатлана бар ғаләм, йондоҙҙарға ҡушып, ебәрә ергә сәләм. Шатлык ебәрә ергә Шатлана бар ғаләм, йондоҙҙарға ҡушып, ебәрә ергә сәләм. Шатлык ебәрә ергә Бына инде 29 ел халыксан кыйыл проекттары менән тамыр бөтә Рәсәйҙе таң ҡалдыра. Куәтле федераль каналдар менән типә-тиң йыҙһыҙланып ижад итәбеҙ. Беҙҙең шатлығыбыҙҙы уртаҡлашып, Нурбустан тәүге башҡорт анимация сериалының исем туйына килгән һәр берегеҙгә оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Тамыр каналы Гагарин кеүек. Гел беренсе, гел бейеклеккә йыһан яуларға ынтыла. Мин үз йәшемдән тамыр донъяһына инеп, хәтәр осоштар яһай алыуы менән бик бәхетле. Тамырҙың көсө уға ышанған, терәк булған, яратҡан тамашасыһында. Бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Бала күңелен бергәләп үҫтерәйек.